Kardom, nelimen Edwinson Hanse. Non nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7. Lapen non neli kedo lake Diphu rongsopi along dak Ru Semsonsing Ingti Amir Biri alongsi do. Ladak abangke APHLC asong pen chepatir piponsi non dak Sixth Schedule awareness lapen mass rally ajai mek dengbom. Ilitum chethan ame kedamtang MAC election pen chenglok, MP election, MLA election sitame alangtum APHLC asong pen chepatir bomlo sita pini arni anta alangtum elong ta, elong anghoi ta haidundelang lasi, non puthot election jutdet aphi alangtum pen, puthot kevangji election pen, kevangji election along atum chepahaidunji aphan, lapen apar sitame atum kachesong amede pangtangji aphan alangtum non pini ladak Sixth Schedule aputhak awareness chethan pon ajai mek dengpon bomlo. Lapen apar sitame non ejong APHLC asong along songjapo, Ingtangkring songjapo, Angtong Ingti Kathar pen sitame penang an a-case mate penang an alamhoi pabon si alangliphan phatek pondetlo, lasi laso aputhak sitame alangtum dak pini Ingtangkring pen chesong ponji, lasi laso aputhak nelitum alangtum kachesong angdeng ting along nelitum paklang ponji aphan nelitum Malong News 24x7 pen nelitum nanghumrilo pen nelitum chesiklo, lasi nangtum kadokave sitame Malong News 24x7 nanglangbom tha, nangtum pini kachesong ajai mek tin along nangtum kelang longverji aphan Malong News 24x7 along nanglangbom tha, kardom. Ilitum non neli nana arta pen theklong. Horen Sing Bey atum kilu apot. Bidya Sing Engleng ta Awas uthai pherar apot. Tuliram Ronghang kaning join apot. Laso anuttin ta songjapo songjapi pusi ladak ilitum chematha nangpo. Nangli khel aphan ta pini hem kipli dam asai ken nangkoklo. Nangli jakong ave nangli. Nangli jakong ave. Nangli jakong. Si do nangli along ke. Lasi nangli thulo ke, Karbi Anglong nangli haidet sita nangli ke, Karbi Anglong. Nangli bithung along, Karbi aphan kachenek, nangli dot melo non.